Umi, bèk lé neuwoe 2 menit teuk. Lôn peugah lé, di antara tutoe-tutoe abu di akhé-akhé, kadang-kadang lôn hana neudeungoe lôn peugah tutoe nyan biru. Karena nyan tutoe Tuhan, iban keu lé tu dan amanah bak lôn disampaikan. Karena lôn salah sidroe pendakwah di wilayah Blang Bladé dan laén-laén lom. Ileumèe nyang ka tateumé, baik lewat dakwah, baik lewat khutubah Jumat uroe agam, lewat majelis taklim, lewat ceuramah, nyan ileumèe nyang ka tateumé lé geutanyoe malam nyoe dan laén-laén lom. Ileumèe nyang ka na lam tuboh geutanyoe nyan jituntut geutanyoe po ileumèe dua peukara. Hai po ileumèe, lôn tuntut gata nyang peurtama taamalkan ilmu. Ileumèe ka tateumé taamai. Nyang keudua tapeurunoe keu ureueng laén ubé mampu. Nyan tanyoe meurupakan ureueng-ureueng bahagia dan ureueng mulia dalam pandangan Allah. Tetapi sebaliknya, apabila tanyoe ileumèe nyang ka tateumé hana taamai, lheueh nyan hana tapeurunoe keu gob ubé mampu tanyoe, maka ileumèe nyang lam dada geutanyoe nyan jilaknat tanyoe po ileumèe. Apabila tanyoe ka keunong laknat bak ileumèe nyang na bak droe teuh, preh akan menjadi manusia-manusia celaka. Oleh karena demikian, meusigoe berbahagia dan meulakèe doa bak Allah, walaupun tanyoe ureueng bangai, ileumèe nyang ka tateupeue nyan, mari tanyoe amalkan. Nyang beutôi nyan geuyue tapeubuet, nyang salah ka tateupeue salah takeubah. Insya Allah, donya akhirat akan bahagia. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.